tufuna tithokoze a president kuti inuyo tingosintha dzina kuchoka mwina amene amatchulira wena tikupatseni kuti mkwaniritsi okwaniritsa zimene analonjeza. Mkwaniritsi Dr. Lazarus Chakwera olemba mulembe chifukwa ena dzana mabwebweta kuti a president palibe chimene akwaniritsa, koma mafumu pano anena okha kuti akuziona zimene a president achita ndi zimene akuchita dziko la Malawi. Ndiye kuti mumvetse bwino dzina loti mkwaniritsi Dr. Lazarus Makathe Chakwera. A president mwakwaniritsa chani? Ine ndinena kwambiri chimene mwakwaniritsa kunduna kwathu. Lero a president mwakwaniritsa kukhazikitsa National Youth Service. Dziko lino a president tilipo anthu opitirira 19 million tsopano. Koma pa 19 million imene a president theka la anthu amene ali mdziko la Malawi ndi achinyamata. Ani ngati pali vuto lalikulu limene mwalipeza ndi ulova, achinyamata ambiri olokuno kuneno alibe zochita amangokhala. Dziko lonse lino achinyamata alibe ntchito zoti azichita. Chakutengerani inuyo a president kuchita mwachangu nkuonetsetsa kuti pasanathe zaka ziwiri mukwaniritse masomphenya anu komanso malonjezano anu amene munatchula mu manifesto yonena kuti mudzayambitsa National Youth Service. Mwachidule tinene mawu awa pakuti mwina ena amvetsedwa bwino tiwathokoze aja a drama amene atuluka apa fa afotokoza kuti National Youth Service nchiyani. Mwachidule amayi ndi abambo, a president afuna kuti kumalawi kuno mnyamata wina aliyense asangokhala apeze chochita, azithandiza iyeyo pakhomo pake komanso azithandiza dziko lake. Awande masomphenya enieni a president. A president akuzindikira kuti mwina kulembana ntchito m'maofesi kapena m'mafactory zosatheka tonsefe anyamata 9 million kukapeza ntchito m'mafactory kapena m'maofesi. Koma president akhazikitsa National Youth Service ndi cholinga chokuti achinyamata tikhale ndi luso lodziyimira patokha, komanso lusolo tithe kupeza nalo phindu lapaderadera. Ndesi munalekeze pompo a president. Mbuyomu takhala tikumakamba ndipo inu mukudziwa nkwambira nthawi yakamuzu kunakhazidwa Sochi Technical College, Kalonga Technical College, komanso makoleji osiyanasiyana. Kunabweranso anzathu anayambanso ma community colleges kumatenga mwina ana 20 ana 40 nkumati mwina dziko lisintha. Tiwathokoze anali mmasomphenya koma zinakanika kuti afikire dziko lonse. Koma inu mwabweretsa program iyi ndi cholinga chonena kuti achinyamata oposa 20,000 aziphunzitsidwa ntchito zaluso komanso azithandizidwa chaka ndi chaka. Mwachidule a president dongosolo lake la program iyi losasankha malo, losasankha kumene munthu amachokera, losasankha kumene chipani chimatchuka. Munakatha inuyo a president kunena kuti ayi pakuti chipani cha Congress nchotchuka kwambiri, nchotchuka dziko lonse tsopano, koma nchotchuka kwambiri kulilonga kapena kudowa, ndipite kudowa nkakhazikitse. Koma mabwera kuno kuneno chifukwa anawa anyamatawa ndi anu, anawa anyamatawa mmakonda chifukwa mwabwera kuno kuneno kuti mudzakhazikitse. Nde programu imene ya president ndi programu imene ithandiza achinyamata. Koma chimene chakomera zimene mwapanga programu imene ya president nchonena kuti ma technical college aja amata kungophunzitsa achinyamata carpentry komanso mwina mechanics kapena bricklaying kusiya potero. Koma inu a president mwaona kuti dziko la Malawi lili ndi zinthu zina zimene zingathandiza achinyamatawa. Andi nkhani yayikulu ku Malawi kuno ndi ulimi. Ulimi wa makono. Ulimi umene tingathe kuyikapo zinthu zina zokuti zinthu zipite patsogolo. Mwachitsanzo kuno kunena president kuja mwachokera mmamawa. Achinyamatawa akuphunzitsidwa ngakhale kuweta nkhuku mwa makono, kuweta ziweto mwa makono, kulima ulimi wa makono. Koma simunalekere pomwepa, pempha bright lija mwali ankhakale. Akamamaliza achinyamatawa mwayika kale ndalama ndi mpamba okuti alandire achinyamatawa adzipita nakagwira ntchito. Simunalekere pomwepa president mwanenanso kuti anifi mmapereka ngongole, pitirizani kupereka ngongole kwina koseko.
koma mwapaderadera mwanenanso kuti achinyamatawa akhale priority. Zichamapempha bread zija mwayankha kale a president kunena kuti ngongole priority number 1 akhale m'magulu amenewa achinyamata. Ndoti mwachitsanzo achinyamata 20,000 kuposera apo adzilandira ngongole, koma ngongole zimenezi adzilandira ndi ukoma, atalandira maphunziro, adzilandira ndi ukoma, atakhala m'magulu, adzilandira ndi ukoma, ataphunzitsidwa za mabizinesi, adzilandira ndi ukoma onena kuti iwowa akhala atapangidwa linki ndi anthu oti agule malonda. Mwachitsanzo nkhani ya nkhuku. Zumamvetsa chisoni a president kuti tikumagulabe nkhuku kuchokera kunja kwa dziko. Nkhuku zomwezi zimene makolo athu ankaweta ndikale. Lero nkhuku tikukanika kudziweta mdziko muno, tukagula kunja ku Mozambique ndi kwina nkumabweretsa mdziko muno. Tsono achinyamatawa akaweta nkhuku ndiye kuti ku Shoprite kuja sikudzapezeka nkhuku ya kunja ku South Africa, ku Game sikudzapezeka nkhuku ya ku South Africa. Ku nduna kwathu mothandizidwa ndi ku agriculture komanso unduna wa zaleba tufuna kuti achinyamata amenewa tiapezere misika koma yapamwamba. Icho ndi chitsanzo chabe a president. Ndimafuna ndikuthokozeni malinga ndi nthawi, koma ndingonenapo zinthu zingapo zimene ngakhale onabo thoko anayankhulapo. A president nkhani yayikulu ya chinyamatawa njonena kuti anthu amagwiritsa ntchito nthawi ya kampeni. Modi ulendo ubwezini mutabwera pa 2024 mwina kutatsala myezi 3 nkumadzaanamiza anthu. Mwabwera kunoko zaka zitatu kampeni simukuganizako ayi. Ndinu president amene mukuganizira anthu osati mavoti iyayi. Mukufuna kutukula miyoyo ya anthu chifukwa mwabwera tsiku la lero. Ena anakabwera kuno kutatsala muna myezi 6 kapena myezi 4. Chifukwa chake amazira misewu ija uko. Kuzira kutatsala myezi 4 yopanga kampeni. Misewu yomvetsa chisoni. Kuona kuzira kweni kuzira kuti kuyamba pano pomafika uko kumene anayamba kukwataninso kodi kwathanso. Anthu akuneno ndi anthu ofunikira ndi nzika za Malawi. Akuyena kukhala ndi misewu yapamwamba ngati imene kuli dzikukina kulikonse kumene kumapita msewu. Chifukwa chake inu ya president mudabwera mwanena kuti msewuwo kumene inu mwayamba ufike wabwinobwino, komanso ine ndigwirizane nawo amulauli. Chonde a president kambireni konkuja ukhale msewu wapamwamba. Kuneno kuli Amalawi amapereka misonkho, Amalawi amene ndi dziko lawo ofuna akhale ndi zabwino zowathandiza kuneno kuno. A president ine nimafuna nene chonchi mwatha tsopano zaka ziwiri muli pa ulamuliro. Ndiye wina amene watha zaka 12 osaonetsa china chilichonse nkumakayima pachulu nkumati inu mwalephera pamene msewu kuneno sanachite. Enanso adabwera adalephera. Ndiye nene ine ndine wandale ngakhale pano ndabwera ntchito yakunduna kwanga. Inu sinu olephera president ayi. Aononga dziko kwa nthawi itali. Mene kamuzu amalamula dziko lino bwana president kunali mafactory. Kumwanza kunali zipatso bwana ine naphunzira pa Mwanza secondary school. Tere kuno ineyo bwana sine mlendo. Amulauli adambe kuno ine nimafika. Ndagwiranso ntchito konkuno kwa nthawi itali. Mene zipatso imayenda a president anthu amakagulitsa zipatso kumene kucha. Ndiye kuti mananchesi aja amapita kumene kuja nkumapezako ndalama. Adaononga icho ndi chitsanzo chabe. A president dziko likumbutsidwe kuti kunali River Brothers Malawi Limited imene imapanga mafuta ophikira otchedwa kazinga komanso kovo. Achinyamata ambiri asamudziwa kazinga kale kovo. Adaononga adathamangitsa kazinga kale kovo. Lero amene adathamangitsa kazinga ndi kovo ndi amene akunena kuti mafuta ophikira atani kodi adula. Koma ifeyo ndife anthu azeru tudziwa kuti nutsogolero wanu mafactory abwereranso m'Malawi. Mafuta omachita kuoda kuchokera kunja a president ngati adula kunjako kuno angafika pa mtengo ochipa ngati zosatheka. Nkofunika mafuta awo tidzapanga konkuno. Nkofunika tikapanga konkuno mafuta awo ndi adzitani mafuta awo adzitsika mtengo. Osati mafuta okaoda ku South Africa nkumayembekeza kuti kuna atatsika mtengo. Kumeneko ndiye kuti siti kuganiza bwino. Nda president ndifuna nene mawu awo. Inu ndi osalephera. Misewu mwayambapo. Tumalize mpaka nokafika kutsangano. Komanso tumalize mu nthawi yake. Pomafika 2025 ikhale neno highway imene ya president. Mukamadza bwera ndiye kuti kono mutsegulira msewu. Komanso ndifuna ndithokoza president. Ndithokoze kunena kuti inuyo a president mudayamba bwino nkhani ya mbewu. Mbewu a president federeza kuno anthu chaka choyamba adagula bwino kwambiri. Chaka chapitachi panali mavuto. Koma mavuto amene omwanena nokha president. Pati mudayambitsa ndinu. Munthu amene anapanga galimoto ikakhala yavuta galimoto amayikonzanso ndiye yemweyo. Inu ndi amene mwayambitsa federeza otchipa. Inu ndi amene mwapezanso njira zothana ndi mavuto amene apezeka ku federezako.
nde wina akamanena kuti siyani federeza ngo auponda anthu awa afuna federeza a president federeza abwere kuno anthu afuna kuti alime tikakhala m'maofesimo tikamalandira ndalama tikamagwira ntchito kenako tikadzuka nkomati siyani a president achakwera msagulitse federeza ochipa kumidzi tikuwalakwira anthuwa tisamakonde anthuwa nthawi ya mavoti yokhayi mota president tikuthokozeni ni kuti mukupitirizabe nkhani ya federeza komanso momaliza ndinene mawu awo munakatha kundituma ina president kuzatsegula national youth service munakatha kwatuma Hon Richard Banda advisor one on youth munakatha kwatuma Hon Bovera Kamtukule kuja kuleba kapena kuti veta munakatha kwatuma ngakhale acholera advisor munakatha kutuma wina aliyense kubwera kuno olo kwatuma Hon Thokotembo kuti Hon MP pakuti inu ya president pa msonkhano wanu mukabwera kuno mmaonetsa kuti kaya kuli phungu wa DPP koma pati ndinu president wa dziko phungu amene ayankhule pa msonkhano wanu ife timakanika nthawi imene ija anzathu akulamula ife kubwera pa msonkhano osatitchulako dzina lero sizi otsutsa boma auyankhula pa msonkhano wanu ukokonde kuti ndinu mlera khungwa kaya president ukokonde kuti ndinu munthu osamala anthu kaya president chifukwa iyeyi Thoko adzidziwa kuti a president yo ndi president wanga zimene wayankhula Thoko kuno zokhuza anthuwa tiye tisiye ndale tikonde dziko lathu lachani kodi la Malawi tiye tisiye ndale titsogoze ndale titumikire tionetsetse kuti mpaka na dziko la Malawi lirani kodi lisinthe ndikupempheni a Malawi aononga dziko nthawi yayitali zaka ziwiri zokha munthu sangakoze dziko koma ukafika pa depot nkumadikira basi nde ukaona kuti basi yakwanu sikufika koma yakwa mzako yatani yafika umalimba mtima kuti tsiku lina yanga idzatani basi idzabwera nde ngati zaka ziwiri a president msewu auyamba zaka ziwiri chinyumba chija chamangidwa kuja zaka ziwiri nyumba za polisi zamangidwa kuja zaka ziwiri national youth service ayamba munthu uyu athandiza dziko la Malawi tilimbe mtima munthu uyu atukula dziko la Malawi osamvera majeradzera amatero achewa komanso kwathu kuli mwambi nimalize motero maliro akatuka msiwa bwana sabwerera mwambi umene ungovuta kwambiri DPP idabwera idalamula idayeserako timapatsa ulemu koma maliro amachada tuluka sataraniso amene aja kodi sadzabweraso ife tikafika pamalo zaka minimum ndi 31 ndiye kuti abwera pano a president tikhala 31 amene mukayikira bwerani tijoineni ndipo sitisankha munthu ayi kaya ndi kumneno ndiponso mmati nnene mawu awa anthu adzidabwa kuti akatsonga ali kuti akatsonga mwatuma kukagwira ntchito ku India ndipo ali kunja kwa dziko lino akatsonga bweza ali pano namakondwera kuti a president abwera kwawo namakondwera kuti inu mudasankha kukhala minister of trade chifukwa inu simsankha kuti munthu amachokera uku ayi inu ndinu president wa chikondi anyamata dziko lino athandizika anyamata onse dziko lino apindula ndipo sitisankha kumene mwana akuchokera kaya ndi kuphalombe kaya ndi kwawo kwapita muthalika kwa chimaliro national youth service ikafikako kaya ndi kwa ndani kwa chaponda national youth service ikafikako chifukwa inu a Malawi inu a president simuyang'ana anthu andalewo muyang'ana anyamata ali kumudziko inu muyang'ana mwanayo muyang'ana dziko la Malawi mufuna dziko litatani kodi litasintha ndipo ife kunduna kwathu tigwirana nanu ntchito ndipo ndifuna nnene pano amadandaula anthu ena m'maunduna mwawo kuti mwina anthu amapondereza ina president kunduna kwanga kula anthu olimbikira ntchito ndiye ndifuna nnene pano akulimbikira ntchito ndipo ndi anthu abwino chimasoweka kumeneko ndi zimene mwachitazi mwatipatsa 3.5 billion mwatilonjeza 20 billion chaka chamawa mwatilonjeza kuti nifi idzipereka ngongole mpamene anyamata asinthire tikamadzapita ku kampeni sitidzauza zimene tidzachite koma zimene tatani kodi tachita ndi mawu amenewa a president ndipemphe Mulungu akudalitseni koma modzichepetsa ndikupempheni kuti muyankhule ku mtundu wa Malawi ndipo pitirizani Mulungu akudalitseni pakuti inu zimene muchitazi mwatumbira ndi Yehova ambuye akhale nanu zikomo kwambiri a president